ولا تنازعوا, боху тӀаккха Дала. Декъа ма лойла шу. ТӀаккха декъа делча хӀун дийла шу, хӀун хир ду шу? Шу декъа делча, وتذهب ريحكم, шу толам дӀагӀур бу, боху Дала. Шу декъа делча, цо къийса а делла, шу толам дӀагӀур бу. Цо тӀаккха хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба нахана толам хилар, и тӀаккха вай до юьхьанца аьлларг ду, бусалба нахана толам хуьлу, нагахь санна церан барт хилахь, церан уьш цхьаъ хилахь, уьш гӀарчӀ аьлла цу тӀехь тӀехбовлахь. Ткъа иза маца хир ду, нагахь санна цу бусалба стагана шена дезарг дезахь, дезахь шен вешина. Иза массо а хӀума ду. Цо хӀун гойту аьлча, масала, вешица къовсавелла иза. Даиман хьуна хьо толамехь хила лаьа. Хьо эшамехь хила а ца лаьа хьуна. Хьуна нагахь санна иза иштта хила лаьа. Цундела ма боху Дала: وإن تعفوا فهو خير لكم. Нагахь санна хьо къинтӀера валахь, иза хьуна дика ду. Аьлча, масала, хьуна цхьамма зен динехь, бусалба стаго, зулам динехь хьуна бусалба стаго, хьан цуьнгара хьайн хьакъ схьаэца йиш ю. Амма хьо цунна къинтӀера волий, боху Дала, فهو خير لكم, иза хьуна дика ду хьуна. Диканиг хьуна цунна къинтӀера валар ду хьуна, боху Дала. Цундела Дала и стаг вер доккха хӀума доллушехь, стаг вер тӀехь а Дала гайтина вайна къинтӀера валар дика хӀума хилар. Цундела Дала гойту, стаг вийча стаго я чӀир екха, я 100 эмкал эца, я гечдар. Аьлча и стаг вийна воллушехь Дала бу вовше вайн бакъ волу къинтӀера довла. Вийна волу стаг Ӏадвита сагӀина. И къинтӀера довлар гойту дика хилар Дала. Цундела وإن تعفوا فهو خير لكم. Нагахь санна шу къинтӀера довлий, иза шуна дика ду шуна. Эхартан дика ду. Аьлча хьо хьайга чӀир екъалур йоллушехь, ахь чӀир ца йоькъуш Делан дуьхьа хьо ӀадӀой бусалба стагана, хьуна иза ша эхартан дийнахь дӀадуьллур ду хьуна, хьо дарже хьала а вер ву. Иза эхартан дийнахь ду. Дуьнен чохь ша шуна толам лур бу боху. Эцу стаго дина долу хьуна зулам цу бусалба стага, хьан ша и метта а хӀоттор ду, и бахьана долуш ша шуна шу мостагӀана тӀехь толам лур бу. Оццул чӀогӀа коьрта хӀума ду иза, и бусалба нах вовшийн къинтӀера бовлуш хилар. Цундела и цхьа дай хӀума хила Ӏаддита йиш йолуш дац и. Хьуна хьайна дезарг хьайн вешина дезийла боху. Нагахь санна хьуна хьайна дезарг хьайн вешина дезахь а, шу барт хир бу. ТӀаккха хьо эшамехь а волуш хьайн вешина гӀо до ахь. Цундела Дала кхечу аятехь ма боху: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Шу хила ма дезара дика хир ма дац, муьтӀахь хир ма дац, шайна езачух хӀума луш шу хиллалц. Шайна езачух хӀума шу луш хиллалц. Аьлча, цхьа телханарг а ца луш, тишъелларг, зарзваьлларг а ца луш, хьайна езаш йолу хӀума ло ахь. И меттахь гучудолуш ду хьан дикалла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь и вежаралла гойтуш вайна Къабил, ХӀабил вуьйцу. Эцу Къабилса ХӀабиле: «إني لأقتلنك», аса хьо баккъала вийр ма ву аьлча. «ما أنا بباسط يدي لأقتلك», аьлла. Ахь ша вехь ша ма ойур дац хьуна куьг хьо вий аьлла. Эцу дийцаро Къуръан чохь долу иза чӀогӀа маьӀна долуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча цунна гуш ду хӀинца и шен ваша ша вийча, ша жоьжахате гӀур вуй. Цундела боху цо: «Ахь ша вехь, ша хьо вий куьг ойур дац». Цундела вукхо куьг айар бахьана долуш, вукхо вер бахьана долуш, важа гуттаренна жоьжахате вахана, ткъа хӀара ялсамане вахана. Цо хӀун гойту аьлча, цу дийцаро, тӀаккха кхечу хьадисехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг ду иза. Шина бусалба стаге дов даьлча: «القاتل والمقتول في النار». Вийнарг, ша вийнарг шиъ а жоьжахате гӀур ву аьлла. И вийнарг-м жоьжахате водар, ша вийнарг хӀунда воьду жоьжахате аьлча, шен ницкъ кхаьчнехьара цо иза вийна хир вара аьлла. Но и, бакъдерг аьлча, иза-м цуьнан нийяте хьаьжжина хир ду, нагахь санна цо и вуьйр вацахьара, тӀаккха и гӀур вац. Амма вуьшта тӀехулахь долу маьӀна ду цигахь дуьйцуш дерг. Эцу хьадисаш хӀокхара боху массо хӀун ду хьуна аьлча, нагахь санна и: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Ва ма вац шух цхьаьллиг цхьаъ ийман диллина, шена дезарг шен вешина дезаш боху, шу шадерриге цхьаъ хила дезаш ду боху ду иза. Амма цхьа а шеко яц, бусалба нах цхьаъ хир бац, Дела цхьаъ вар тӀехь уьш бацахь. Церан бух Дела цхьаъ вар хила деза, тавхьид. Ла илаха иллаллахӀ дуьззина хила дезаш ду церан, шена чохь ширк доцуш, керстаналла доцуш, эцу хӀуманах дӀахаьдда а болуш, тӀагӀутах дӀахаьдда а болуш. Нагахь санна, ва ма везара Дела цхьаъ веш бу и нах, юханехь вовшийн дика а лууш, вовшийн вонах ларбеш буй уьш, вовшийн гӀо а деш, хила ма-беззара. Термер хиларх хӀумма Ӏадда а дуьтуш Делан дуьхьа. Делан дуьхьа хӀума Ӏаддитаро нах а, и мел доккха хӀума хиларх а, толаман герга буьгу. Нагахь санна Дала ахь шен дуьхьа цхьа хӀума Ӏаддуьтий? Мел доккха хӀума хиларх, Делан дуьхьа ас Ӏаддуьту хьуна и хӀума. Йина чов, даитан новкъа, дина гӀийбат. Мел доккха зе динехь, хьан гергара стаг вийнехь цо, амма Делан дуьхьа ас Ӏаддуьту хьо бусалба хиларна, ахь галваьлла и вийна аьлла, масала, Ӏадвуьтий ахь и стаг? И бахьана хила йиш йолуш ду шуна кхидӀа толам хила. Иза чӀогӀа боккха чулацам болуш хӀума ду. ТӀаккха хӀокху чу догӀур ду иза. Масала, хьуна хьо цхьаммо вен ма ца лаьа. Я айхьа цхьаъ вийчи, хьо чӀиран вен ца лаьа хьуна. Масала. Масала, цхьа гӀалат даьлла, галваьлла, ахь цхьаъ вий. Делахь хӀинца со чӀиран вехьара бохуш лелар ма ваций хьо, я со Ӏадвитахьара аьлла дагадогӀур ду хьуна, я кара ма вахьара бохуш, я уьдур ву. Эцу кепара, и хьан цхьамма цхьаъ вийча, хьайна санна лаьа хьуна и Ӏадвита. ХӀунда аьлча уггар хьалха массара а хьалха даккха дезаш дерг бусалбанал ду. Уггар хьалха массара а хьалха даккха дезаш дерг бусалбанал ду. Хьаьжча хьуна хьо вен луур дацара, тӀаккха цундела хьуна иза вен ма лаьа. Нагахь санна и кхеташ, ша шегара даьлларг даьллий хууш и валахь бохург ду цигахь. ТӀаккха и стаг Ӏадвита ахь и верах, хьан вийнарг хьан а вогӀур вац. Коьртаниг шуна лууш дерг хӀун ду, виснарг ваха везаш ву, амма шу Ӏалашо йоккха ю. И хӀун ю? Иза дера ю, бусалба дин дӀахӀотто, бусалба пачхьалкх дӀахӀотто, бусалба байракх дӀахӀотто. Цундела дуьненан хӀумаш ду уьш. Шадерриге уьш дуьненан хӀумаш ду, тӀаккха динехь долу хӀумаш ду лело дезаш дерш. Дуьненан хӀумаш даиман охьатаӀо дезаш ду динехь долчу хӀуманашца. Цу кепара Делан дуьхьа хьайна хала далахь, Делан дуьхьа хьо цунна къинтӀера волу, ахь и Ӏадвита, цу кепара шуна толам хуьлу. Оццул боккха чулацам болуш ду хӀара хьадис. Муьлхха хьайна лууш долу хӀума хьайн вешина, хьайн йишина луийла хьуна. Муьлхха хӀума, диканиг. Муьлхха хьайна хила ца лууш долу вон хӀума хьайн вешина, хьайн йишина хила ма лаийла хьуна. Цундела хьадисехь диъна ду, нагахь санна цхьамма шен вешина къайлаха букъа тӀехьа волу доӀа деш далахь, цунна дика доьхуш, вочух ларве бохуш, цунна улле хӀоьттина малик ду, «Ва лака мислу залик», хьуна а хуьлийла иза бохуш. Аьлчи, ахь цунна дика доьху, я АллахӀ, аьтто бе ахь, гӀо де ахь цунна, вочух ларве ахь, хьуна а Дала аьтто бойла, хьо а вочух ларвойла бохуша, цу малико хьуна доӀанаш ду деш. Шен цхьа а къа а доцуш ду и малик, Дала цуьнан доӀанна жоп лур ду. Аьлчи оццул чӀогӀа мехала деза ду и хӀума. Цундела Делан хьукам ду кхечанхьа диъна, «Иннамал муъминуна ихва», боху Дала. Ийман диллина болу нах баккъалла вежарий бу. Ийман диллина болу нах баккъалла а вежарий бу. Иза АллахӀан хьукам ду. Аьлчи, тӀаккха шу ийман диллина далахь а, шу лаахь а, ца лаахь а, шу вежарий хила дезаш ду. Лиъча хуьлуш, ца лиъча ца хуьлуш, иштта лаамехь хӀума а дац иза. Иза АллахӀа хадийна хьукам ду, хӀай ийман диллина нах, хӀай бусалба нах, шу вежарий ду аьлла. ТӀаккха шу лаахь а, ца лаахь а вежарий хила дезаш ду. Цо хӀун гойту аьлча, вовшийн къинтӀера довлуш, вовшийн гечдеш, вовшийн диканиг доьхуш, цхьа Ӏалашо йолуш, и ла илахӀа иллаллахӀ дӀахӀоттар. И нийят долуш, цунна дуьхьало хуьлуш йолу муьлхха хӀума и шайгара дӀа а доккхуш хила дезаш ду. Цундела и вежаралла эхарт дийнахь а ма дайца Дала дуьйцуш. И муха ду? «Ал-ахиллау явмаизин Ӏадуввун иллал муттакъун». Вежарий, «Ал-ахиллау явмаизин баӀдухум ли баӀдин Ӏадуввун иллал муттакъун». Эхарт дийнахь дерг ду иза. Эхарт дийнахь вежарий ша берриге а мостагӀий хир бу боху Дала, шех кхоьруш хилла боцуш берш дуьнен чохь. Шех кхоьруш хилла боцуш берш дуьнен чохь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Делах кхоьруш хилларш буй, уьш ша Уьш эхарт дийнахь дуьнен чохь санна вежарий хир бу. Аьлча, цара шайн вежаралла хӀокхара циге дӀахьуш ду. Да, цара шайн вежаралла хӀокхара циге дӀахьуш ду. КхидӀа берш барий дуьнен чохь хилла болу доттагӀой, цхьаьний мах е, йохкар эцар лелийна, вуьшта цхьацца хӀумаш лелийна, чӀогӀа инзаре вовшийн марбетталуш, вовшийн гӀо деш, эхарт дийнахь ша берриге вовшийн неӀалташ кхайкхош хир бу уьш. Ша берриге Делах кхоьруш хилла боцурш, аьлча, ийман диллина болу нах боцурш. Иштта оццул деза хӀума долу дела, боху кхечу хьадисехь: «سبعة يظلهم الله يوم القيامة لا ظل إلا ظله». ВорхӀ ву, эхарт дийнахь Дала шен Ӏаршан ӀиндагӀан кӀел воккхур волу, шен бен цхьа а ӀиндагӀ доцучу дийнахь. Царах шиъ мила ву? Делан дуьхьа вовшийн дукхаваьзнарг. Иза чӀогӀа инзаре барам чот йоцуш, чӀогӀа чулацам болуш хӀума ду иза, вовшийн дукха безар бусалба нах. Цо барт бо, я цо пачхьалкх кхоллуьйту. Уьш вовшийн дукха безаро догӀа пачхьалкх кхоллуьйтуш хӀума ду иза. Уьш вовшийн ца безаро пачхьалкх йохош хӀума ду иза. Иза жима хӀума дац иза. ХӀан, дӀавала делахь суна, эццехь чекхдолуш дац и, дӀавала бохучунна тӀера чекхдолуш дац и. Цигара догӀа шайн пачхьалкх йохочу хьал доьду и хӀума. Цундела Дала боху, ийман диллина болу нах эхарт дийнахь ша берриге мостагӀий бу, шех кхоьруш хила боцурш. Амма вовшийн дукха безаш хилар шен Ӏаршан ӀиндагӀан кӀеле бохуьйтур бу ша боху. Оццул чӀогӀа деза хӀума ду иза. Амма цу дийнахь Ӏаршан ӀиндагӀ бен цхьаьллиг цхьана меттехь кхин ӀиндагӀ доцуш меттиг ю иза. Оццул чӀогӀа чулацам болуш, оццул чӀогӀа доккха хӀума ду иза. И Делан дуьхьа везар, тӀаккха Делан дуьхьа сагатдар. Цундела боху дӀа кхечанхьа: «فما لنا من شافعين ولا صديق حميم». Вац тхуна цхьаьллиг цхьа шафаӀатхо, я доттагӀа а, боху цо. Я доттагӀа а. Аьлча бусалба ваша. Иза цуьнан тафсирехь муха боху? Эцу деана хьадис ду, эцу ийман диллина волчу стагана шен доттагӀа кара ца вича, ялсаманехь, цо Деле эр ду шен доттагӀа мичахь ву аьлла, Дала цунна дагавоуьйтур ву и къинхетам беш. Хьан доттагӀа жоьжахати чохь ву, ша шен доттагӀалла бахьана долуш шафаӀат де аьлла. ТӀаккха цо шен доттагӀа Делан пурбанца шафаӀат дина, жоьжахати чуьра араваккхар ву, цигахь аьлла ду иза. Эцу керста наха эр долуш ду и. Тхуна ца хилира цхьа а шафаӀатхо я доттагӀа а тхо жоьжахати чуьра арадаха аьлла. Аьлча и доттагӀалла, и вежаралла, иза чӀогӀа Дала лоруш ду, жоьжахати чу ваханарг аравоккхуьйтуш, и вежаралла бахьана долуш Ӏаршан кӀела а воккхуш, и вежаралла бахьана долуш дуьнен чохь пачхьалкх хуьлу, и вежаралла дӀадаьлча пачхьалкх ша царна елла йолу йоха а йо церан. Цаьргара озий хьа а йоккху, нагахь санна цара вежаралла дӀадаккхахь. Цара вежаралла хӀоттахь, царна пачхьалкх ло. Оццул чӀогӀа деза сийлахь хӀума ду иза. Цундела эхарт дийнахь дуьнен чохь хилла болу доттагӀой, вежарий ша берриге мостагӀой хир бу, вовшийн неӀалташ кхайкхош. Цул совнах Деле, я АллахӀ, цунна кхин чӀогӀа Ӏазаб лохьа бохуш. «إلا المتقون», Делах кхоьруш хилларш боцуш. Цундела хӀокху хьадисо бохург инзаре боккха чулацам бу, дийцина ца валлал. «لا يؤمن أحدكم», ва ма вац шух цхьаьллиг цхьаъ ийман диллина, «حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه», ша хиллалц дезаш шена дезарг шен вешина, шен син дезарг шен вешина дезаш. Цу чу доӀа догӀу, аьтто богӀу, массо а хӀума догӀу. Аьлча хьайна хила лууш долу ша долу дика цунна хила лаьа, хьайна ца хила лууш долу ша долу вон цунна ца хила лаьа, хьайн ницкъ ма бу цунна гӀо де, хӀунда аьлча шу цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10, 100, 1000 вовшахкхетаро хуьлуьйтуш ю шуна иза и пачхьалкх. Шу барт баро, ву кхечу аятехь, «وتذهب ريحكم» ма-аллара, шу толам тӀаккха дӀагӀур бу, барт дӀабалара, вежаралла дӀадалар, эцуьнца толам дӀа а боьду.